My papa wey dey pay your school fees. Your father give me money. Like, wait, see. Wait. You say your father pay her school fees? Yes o. Your father pay her school fees? Yes o. My father dey pay your school fees. You no wicked. Yes. Okay. Yes. Oya, yes, yes. I sleep with her father. Wetin happen? And you Okay, you Wetin wan happen? Yes. You sleep with her father. Yes. And you no dey shame dey talk am. E no concern you. E no concern me. Yes. Just imagine say na me dey sleep with I say you. How you go What's your problem? How you go feel? Wait, you don admit say you dey sleep with the father? Yes. You dey sleep with the father? Yes. Shame no dey catch you. I no even get shame sef. Shame no dey catch you. Wetin be your own sef? Why you no go concern am? Hello, ladies and gentlemen. It's your homeboy Ebuka Jos Boy. We don come again with another matter for hand to settle. My sister here come meet me. Dey tell me say e get some things wey dey sup for her own end. So I go like give her the opportunity make she explain for us, say see wetin dey happen. Make we know how we wan take help her out for this situation. But before then, I enjoy the fact say una dey share my video, dey like, dey comment. All those comments are helpful because some cases like this, we will feel like, okay, we didn't do it well o. From your comments, we'll start telling them, okay, this is how you go about things. So the comments are very much helpful. So this period now, we'll give you the time to explain to my people, so we'll know how to help you in this very situation. You get it, right? So what's your name? Precious. Precious. So Precious, you write me say you get wetin dey happen. Tell my people more here. Okay. About me and my best friend. Your best friend? Yes. Your bestie? Yes, my bestie. Okay. Since when I bring her come my house, everyday issues, quarrel between she and me with my mama. Since when I bring her come my house, like my family house, she and my papa, they dey get one or two things. So me, I come like try sit her down, say, how far, guy, wetin dey sup? Wetin dey sup between you and my papa? You and my papa dey run one or two. She say no, wetin she herself wan use my papa take do? I say okay, no problem. So like I come dey notice their two. If I ask my papa for money, no give me money, and besides, sef, the way my papa take dey take care of her, no mean say my papa take dey take care of my mama or we ourselves sef. So the thing come like dey bother me. I don like carry her sit down like good three times. She no dey give me better reply. She say nothing. Wetin I want your papa to do? You na my friend na. I no fit betray you, this and that. Then I say okay o. So after, because my papa, anytime we ask my papa for money, he no dey ever dey give us money. So this week I come like go ask am say, ah, papa, give me money now. I want you to do something. He say no, he no get money, this, that. But when my best friend go meet papa, 2 minutes, no even waste time. Say my papa shook am for pocket, give her money, say make she go buy anything she want. So I come like dey suspect that too, and every day quarrel dey come between she and my mama. So I don look and look and look and look and I confuse. So they don tell me say na only una na dey fit dey settle matter. Now I say make I carry the matter come make e settle for me, because me this matter don pass me. Wait o, if I get you very clear, you say your own best friend, you carry am come the house where you dey stay. Yes o. You carry am come una own family house. Yes. By yourself. Yes o. Na him now she come dey do backyard runs with your father or something like that. Yes o, dey date my papa. You dey date your father? Their two dey knack steady. Ah ah. For the house o. Their two dey knack for inside house, your own friend. My own friend. And na you carry am come the house. And na me carry am come. Wait, why you never tell am make he leave the house since? Because she no get where she wan go. Na her parents chase her comot for the house. Oh, her own parents chase her comot for house. Yes. You come go carry am come your own house. Yes. And you no even ask wetin be the reason wey make her parents chase her comot for house. Maybe I be like she go even sleep outside, something like that. Na make her parents chase her comot for house. Say this and that, whether na ashawo she wan dey do am for her papa, so na make dem chase her comot for the house. Ah, na you bring wetin dey disturb you for house na, because you don already know say see her character, and you say na your friend e be. Yes. You don talk say na your, see her character like this, and na you go carry her enter your own house now. So e mean like say now she don hold your father now. Even your mother now don dey get problem with am. Yes o. Even your mother don dey get problem with am. Everyday issue. My papa, I no go even blame my best friend, because na my papa I go blame. Normally, if my papa leave us for street, he no dey answer me and my mama. We the three girls say my papa born. My papa no dey answer us. They leave me and my mother and my younger ones for street. Na only me dey fit dey hustle day and night, dey go dey put food for the table. So this one, I no just understand this matter. Wait now, this your friend now, eh? Una dey school? We dey school. Who dey pay her own school fees now? She get serious boyfriend wey dey pay her school fees for her. Oh, she get serious boyfriend? Yes. Your papa na backup plan. Your papa na backup plan. Sugar daddy. Sugar daddy. Oh, yes. Okay, guys, una don hear the matter wey dey ground now. We go look for way now wey we take fit settle this matter now. But then, me, I go blame you for some part. I no go lie. You understand? Because you know say see the kind character wey your friend get. You carry am enter house. I think say she don change now. You think say she don change? Okay. Guys, let's call her out and know how we can settle this and know how we can help them out in this very situation. I pray it goes well. Sit back, relax, and don't touch this dial. Okay, ladies and gentlemen, we don call her out here. She dey here now. So let's hear from her and know if what her friend is actually saying is the truth. So let's hear from her. Just repeat few things wey you don tell me before. Now your friend dey here. Shey you know am very well? Yes, she's my best friend. She's your best friend. Yes. So repeat that thing wey you don talk for her own front. Now make e no be like say you dey talk for her back. Make we hear. As she I tell you say she dey sleep with my papa every night. Wey be like if we go meet my papa for money, my papa no dey give us money. My papa sef no dey pay our school fees. My papa no dey. Your papa no dey pay your school fees? No. Okay, you hear wetin your friend talk? No, that kind thing no dey o. Eh? That kind thing no dey. No dey at all. You go dey lie dey serious your face, na wetin dey pain me. That kind thing no dey. Na which kind thing come dey? Nothing like that. Wetin wan join me and your papa, old man? Wait, okay, make I ask you some question. Make I ask you some question. She talk say your people pursue you for house. Yes, they pursue me, but that day I no even went. Na him I come sleep for my friend place. I come come back. Na him my mother come dey feel another thing. Understand all these parents now, all these old people. Come dey feel another thing. Say me I don go sleep for man house. Come see me carry my carrier comot. Make you carry your things comot. As you go their house now, she dey complain say they no dey give them the attention again. Say na you they dey give attention. So wetin dey happen? No be me. No be me. No be you. Wetin wan join me and the father o? Hey. Me now, if I wake up, I don dress dey go school. Nothing concern me and my family people. Nothing join me and your father. You wey be like say before my papa go even give us money, we go beg our life tire. My papa don pay your school fees. My papa don pay your school fees. Your father give me money. Like, wait, wait. You say your father pay her school fees? Yes o. Your father pay her school fees? Yes o. My papa no dey pay your school fees. This girl dey lie. Which kind thing be this? I no dey like this kind embarrassment. I no dey like wetin you dey do. I no dey like wetin you dey do. Why you dey? No, wait, how you take know say your father dey pay her school fees? Sometimes her phone dey dey with me now. My papa go send her the money. My papa go write for school fees, my love. We, my mom, if my mama. Wait, your phone dey here? Her phone no dey. Your phone dey here? But my phone is my privacy. Your phone is your privacy. Your phone is your privacy. Yes. If you know say, wait, if you know say your father no dey actually, your father no dey pay your school fees, make we see am for your phone. Make we see alert wey dey your phone. My phone is my privacy. Your phone is your privacy. Privacy. No, for you to clear the air now, you go open that phone, make we see am. Open your phone. You no fit see my phone. That means say wetin she talk, you dey do am. I no fit lie for you. If I no fit see your phone, that means say wetin she talk, you dey do am. See, bro, shey your phone dey here? She dey lie. I no dey lie. Oya, wait. Make I just see the phone. You no fit see my phone. My phone is my privacy. Bros, wait o. You know what they say? She and my papa dey knack every day. My mom see so, if my mile go meet my papa for money, my papa go tell am, "E no get o." Me no get. Even me myself go meet my papa for money. My papa go tell me say, "E no." She no wan lie. My papa go tell say e no get. But if she herself go meet my papa, 2 minutes, my papa go give am money. Iyo. But wait, make I ask you one question. You get evidence say they dey knack? Eh? Say the every night they, she go dey move. Wait, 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 make I see your phone. I need to see your phone. You no fit see my phone. I need to see that phone. Then that means you need to admit say wetin she dey talk na true. She's lying, and my phone is my privacy. Your phone is your privacy. That means you're guilty of what she's saying. For you to say your phone. Your phone, but my phone is my privacy. It's none of your business. Wait, I even say my best friend. What's all this shit now? I don't really like this. What's this? Best friend before. You, no, now you don betray me. You hold your phone for here. Are you okay? I don't like it o. I don't understand. Wait here, make I touch my phone. I no fit touch your phone. I no fit touch your phone. Then wetin she dey talk na true be that. She dey lie. But why you go wicked to the level say, why you go wicked to the level say you go come dey sleep with your friend father? Why you go wicked to that level? I no wicked. You no wicked. Yes. Yes. Oya, yes, yes. I sleep with her father. Wetin happen? Okay, you sleep. Wetin wan happen? Yes. You sleep with her father. Yes. And you no dey shame dey talk am. E no concern you. E no concern me. Yes. Imagine say na me dey sleep with I say you. What's your problem? How you go feel? Wait, you don admit say you dey sleep with the father? Yes. You dey sleep with the father? Yes. Shame no dey catch you. I no even get shame sef. Shame no dey catch you. Wetin be your own sef? Why you no concern? Wetin be that? Wetin be your own? Wait, make I ask you one question. Wait, hold on. Wetin be your own? Make I ask you one question. How you go feel if na your friend, if na your friend dey sleep with your own father? By the way, her mother no sabi style for bed. Na wetin make the father come meet me. At least I even get full package. Hey, comot for there. Which package? Which package? You no get sense. You get full package, but you no get sense. What do you for fine? Wait, wait, make I ask you question. You get full package, but you no get sense. Why you no get sense? Who tell you say I no get sense? E dey obvious say you no get sense. I get sense. Na her father na him no get sense. Na her father no get sense. Yes. See, make I You dey crazy. Wait, make I tell you something. Calm down, calm down. Muna calm down first. Muna calm down. Wait, wait, calm down, calm down. Wetin concern my father? Calm down. Make I ask you one question. Oya, na come pursue me. Make I see whether your father go gree. You dey pack comot for my house this night. Your papa no go do anything. Try me. So wait, make I ask you one question. As you get sense like this, make I ask you one question. You say your father no go gree pursue you for house. Then you sharp. Your father no fit pursue you for house. Yes o, 'cause now like this, I don get belle. You don get belle? Yes o. You don get belle? Wait, wait, wait. You get belle? Yes. And na your father give you the belle? Na the father, yes. Shame no dey catch you. Yeah. Shame no dey catch you. Omo, this one na format. You wan just stay the house. Na format. You no get belle. Na me know you. Na that boy wey you dey fuck, na give you belle. You dey mad? Wait, wait. Which one I dey fuck? You dey mad? Wait, wait, make I ask. Una two sef, na una dey wonder me for this place. Okay. How many years you dey sef? Like this wey you dey. Talk your truth. How many years you dey? I dey 20. You dey 20 years. You dey 20 years. She big pass am. And you dey sleep with your friend father. And you dey proud of am. And she no even get shame. Like, you no get shame to talk am. See small rat so. Wait, no try me for here. Wait, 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 wait. Is it because I'm holding my patient? Are you okay? Wait, wait, wait. You dey hold, wait, you dey, wait, wait, wait. You dey hold patient. See this one o. You even hold patient. Shame, shame gree you dey talk this thing. Shame gree you dey talk say. She no get shame. No go leave me. Come here, come first, come. No vex, come, come. No vex. No vex. No vex. Wait first, make I ask you one question. Shame gree you now dey talk say you dey sleep with your friend father. Yes, because the mama, her own mama, foolish woman. She no sabi give style. Your mama foolish. Your mama wey push you comot for outside. We were. You dey very shameless. Like this way, I no dey look you, I no even know wetin to tell you. No try me. Which one be say you help me? Yes, which one be say you help me? You don, wait, hold on, hold on, hold on, hold on first, hold on. This your friend no get shame. Ungrateful soul. Your friend no get shame, but make I talk to her. She no get shame at all, but make I talk to her. Na you know that way. Which one be say I no see you say, bros, hold your own for there. No try me for here. Why dey? You know the funny thing, you don't have shame and you don't have sense. That's one thing I noticed. But just hold on, hold on. Let me ask you some questions. Like this now, you dey sleep with your friend father. That one dey. Now like this, your friend don dey complain say they no dey give them attention wey they need. Because na your friend no dey give am. You don already get belle. You don already get belle. So you plan to marry the man. And I wan be sugar mommy. You wan be sugar? You plan to marry am? Na your plan be that? No. You no go marry am. So why the belle wey you get now? How you wan take do am? I go born am. You go born am. Born ke. You go born am. No be for this house. And na me go take over that house. They no born you well. So na your plan be that? You been get a plan before to take over the house? Yes. You been get a plan? Oh. Okay, you dey try well well. You dey try well. Na me call you, abeg, dey go first. You see? Na me call you out. Dey go first. Dey go. Just dey go first. See eh. I need to see your mother. I need to see who your, even the father sef. That father wey you talk say, I need to see am. Make I know which man, whether na real, whether he na jazz dey carry hold am. Wey no get sense. My papa for bed. I no blame am sha, na my papa I blame wey no dey take care of us. Na your papa you blame? Yes, so wey no dey take care of us. No wahala, I need to see your father first. Make I know whether this girl sef get sense, whether your father dey think well to carry this kind human being, to carry this kind small girl wey no dey think well, wey no even get shame. You get all use love portion blind my papa. So guys, you've seen it all. So we have to go and meet the man to know how we wan take put mouth for this matter, because this girl, she no get shame at all. Sense, she no even get single sense. So we know how to help them in this very matter. Sit back, relax, and don't touch the dial.